UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan dalam rangkaian program Pesona Budaya Banjar tahun 2022 menampilkan pergelaran wayang topeng Maarak Naga oleh Sanggar Rimba Muning, Kabupaten Tapin. Maarak Naga nang ditunggangi oleh sepasang pengantin ini digelar di halaman kantor nang berada di Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, malam Sabtu 27 Mei 2022. UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan dalam rangkaian program Pesona Budaya Banjar tahun 2022 menampilkan pergelaran wayang topeng Maarak Naga oleh Sanggar Rimba Muning, Kabupaten Tapin. Maarak Naga nang ditunggangi oleh sepasang pengantin ini digelar di halaman kantor nang berada di Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, malam Sabtu 27 Mei 2022. Maarak Naga adalah sebuah rangkaian dalam prosesi resepsi perkawinan nang menjadi salah satu kewajiban nang harus dilaksanakan bagi warga di Desa Matan Asam. Semar Maarak Naga Desa Matan Asam ini diiringi dengan tabuhan dengan diikuti tokoh-tokoh wayang topeng lainnya. Tarian wan lakon nang dimainkan adalah sebagai wujud syukur, bahagia, wan rasa terima kasih kepada warga wan Tuhan nang telah menyatukan dua insan dalam sebuah ikatan perkawinan. Pimpinan Sanggar Rimba Muning Tapin, Dalang Jadri, wayah ditakuni Prima TV, madahkan, tradisi ini biasanya dilangsungkan secara turun-temurun dalam gelaran perkawinan. Bila kada dilaksanakan, maka pasangan pengantin dipercaya akan mengalami gangguan jiwa, bahkan sulit untuk diobati. Nah, itu karena biar rambutan, jadi balai gadung ini di dalam kayangan itu Balai Saka Dumas, ampunnya Prabu Rama. Nah, Pancasona. Jadi pangantin itu bila handak duduk di situ, apabila kada tulus, labar jadi banar nagaan tuh. Ada naga tuh, dihapit halilintar laki bini naga tuh, anu tuh. Nah, tadi urang bahari ya, tapi kada kawa apa, tapi kawa maulahakan kaya itu. Kada, ini kita zaman canggih kalau tadi kawa. Nah, kaya apa caranya maingati urang sejarah urang bahari tuh. Nah, itu di alam pawayangan bahari tuh dulu kala. Kalaunya ini kada dilaksanakan, misalnya ada anu lah, kalaunya urang bakawinan. Amun kada dilaksanakan bisa bapasung usianya pangantinnya. Artinya kami sehari-hari kada babawa paraian. Bapasung tuh maksudnya apa? Hah? Bapasung tuh garing kah apa? Gila. Maka kada kawa ditambai, kada, itu ditantangnya pananambahan, kada buan dadalang kubur panopingan jua. Jadi di kami ini baik kada usah bawayang batupingan lagi, kada usah. Ada bahari tuh batambah urang bawayang nang gila tuh kalau bawayangan jar batupingan jar kadua. Ada di kami langsung wayang tuping banyak, wayang tuping di arah sini kami batuping kalau dah bacarita dalam tuping. Oh, diharap banget iya tuh wayang tuping. Nah, jadi bawa wayangan batupingan ya langsung, jadi panupingan barataan. Wayang tuh carita wayang bahari, sejarah bahari. Kesenian tradisi nang ditampilkan Sanggar Rimba Muning Tapin bisa disaksikan secara virtual melalui akun YouTube-nya UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan.